Ханов Афанасий Иванович уонна кини кэргэнэ кимниин ити биһиги ыаллыы олорбуппут. Ол ыаллыы олорор кэммитигэр кини мэлдьи сылгыһыттыыр этэ. Мэлдьи сылгытынан сылгытыгар улаханнык элбэхтик үлэлиир быһыылаата. Билин сарсыарда бараммар мэлдьи киэһэ хойут кэлэрин көрөр этим. Уонна оҕолорун олох кытаанахтык тутар киһи быһыылаах этэ. Холобур, ол үөгүлээтэ даҕаны холобур ити биһиги ыаллыы олорор буоламмыт итиннэ биһиги уһаайбабытыгар арыт мээчиктиир лаптары ылыыр эҥин этибит. Ол сырыттахпытына холобур аһылык буолла кэл диэтилэр даҕаны боруоста хомуллан киирэ хаалаллар этэ. Холобур ол Евгений диэн Хавна Евгений диэн мин оруобуна 52 сыллаах бииргэ биир сыллаахпыт. Кини быраата Өлөксөй Хавнов диэн баар, уонна Егор Хавнов диэн баар. Олор туохтууллар этэ. Олор кытта бииргэ оонньуур этибит итиннэ. Уонна мэлдьи атын сарсыарда курдаан аайы атын мэлдьи кыыраччылаан гынан көрөн-истэн олох сылдьар этэ. Уонна үрэххэ така оноһу бүтэрээт ол сайын үрэххэ кини звеноводтан тахсыбыта. Онно мин тахсыспытым. Онно таххарбытыгар звеновод да быһыытынан олох бастыҥ киһи этэ. Холобур, онно аҥаардас илиинэн оттоон сүүстэн тахса туоннан оттообуппут үрэххэ. Ол элбэх үлэттэн таххар уон киһи уон буолан таххыппыт өссө үспүт оҕо этэ. Олор өссө эрдэ киирбиттэрэ. Сэттэ буолан хаалбыппыт. Ол үрдүнэн ол сүүстэн тахса туоннаны аҥаардас илиинэн атынан оттоон хоппоско туттарбыппыт. Бу элбэх үлэттэн таххар этэ уонна элбэх тэрийэр, элбэх туохтуур үлэттэн таххар дьиҥинэн. Бу звеновод дьаһала дьаһалынан, үчүгэй дьаһалынан дьиҥинэн маннык элбэх оттоттонор илиинэн оттуур диэтэххэ. Уонна ол сылдьан туохтуур этибит биирдэ кини биһикки сир хаама бардыбыт. Иккиэн аттаахпыт, онтон ыттарбыт үрбүттэригэр ыттарбытын аттарбытын баайама үөмэн киирэн ыттыбыт, онтон охтордубут таныахпытын, онтон охторон баран дьэ таммар аҥын аттаргын аҕал диэтэ. Онтон мин муммакка гыммакка икки сүүсчэ миэтэрэлээхтэ биэс сүүсчэ буолара дуу муҥутаан. Онтон бараммын аттарбын көнө аҕаллым. Ийэтин аҕаллым, биирин биирин миинньэн. Аҕалбытым уже эттээн бүтэрбит этэ Таня, барыта быһаҕынан. Оннук түргэн туттуулаах, хапсаҕай туттуулаах киһи этэ. Холобур, Таня эттээн, успейдаан ол 500 метрэ баран кэлэр ыккардыгар эттээһин диэн ол түргэн туттууттан таххар. Оннук чаҕылхай туттуулаах киһи этэ дии. Уонна кэлин Кэлин даҕаны иһин үрэххинэн үрэххэ да буоллун, бу дойдуга да буоллун мэлдьи звеноводунан ананан ананар этэ уонна кини звеновода мэлдьи иһин биир былаанын толорон күһүҥҥү туохха мэлдьи кыайыылаах таххар этэ кини. Оннук тэрээһиннээх уонна оннук дьаһаллаах киһи этэ мин өйдүүрбүнэн. Онтон кэлин эһим оттуу сылдьан үлэлии сылдьан ол туохха отуоска отоххун иһэн отуоска охтон онно өлбүтэ диэн быһаарбыттара Тойбохойго көһөн баран ол Евгений диэн тутуу прораба буолан бүтэрэн кэлбитэ онтон ол Тойбохойго үлэлииригэр онно ол уолугар көһөн олорбута ол син онно да олорон син биир оттуур этэ онно ол Тойбохой отделениетыгар үлэлии сылдьан Тойбохой отделениетыгар туоҕунан эмиэ звеноводунан ананан үрэххэ таххыбыта. Ол үрэх үрэххэ таххан ол үлэһит киһи үлэһит киһи курдук ол үлэлии сылдьан уонна охтон уонна быстыбыт этэ. Ону бэртилиэтинэн аҕалбыттара. Итинник мин өйдүүрбүнэн уонна туох Дьону кытта хаһан да этиһэ-оххуһа, ырдьыгынаһа сылдьарын үйэбэр истибэтэҕим. Холобур, ыаллыы олорбут Тэлгэһэбит ыал тилийэ тэлгэһэлээх ыалбыт буолан мэлдьи кинилэргэ сылдьар этим, кинилэри кытта оонньуур этим, кинилэргэ тахха сылдьар этим. Ол усталаах туратыгар эмээхсинин да кытта, атын да дьону кытта ону этиһэ сылдьарын, кыыһырса сылдьарын мин көрбөтөҕүм. Уонна ол кэлэн киэһэ таххан чай туох оонньуу сырыттахпытына кэлэр этэ уонна кими да ол чайдыы да олорон хаһан даҕаны сылдьан кими да мөҥүттэн гынан уонна туохтуу сылдьыбат киһи этэ. Арааһа ото бэйэтэ үлэтигэр аһары бэриниилээх киһи этэ уонна туохха дьоҥҥо справедливо сыһыаннаһар быһыылаата. Ол иһин кинини утары этэр да кинини кытта хадьардаһар да киһини мин көрбөтөҕүм.